bro. Look what I got. You are as intelligent as you are good looking. Dang, yeah, you were pretty stupid, huh? Perdónenme, jóvenes, por la palabrota que voy a decir. Ay, no manches, ahora sí el profe va a decir una grosería. A ver, jóvenes. Esto ya estuvo suave, ¿ok? Cosas que nunca verás en tu vida. Un dinosaurio, una sirena, un unicornio, el 2021. ¡Ah! ¡Vamos a morir! En esta casa han muerto más de 36 personas. Perfecto, suena como la casa ideal. Güey, me compré un perro, güey, nuevo, güey. Ah, no vas a verlo, güey. ¿Cómo se llama? Se llama el Chirulais. Chirulais, ¿qué pedo? A la verga, eso no es un perro, carnal. ¿Cómo no, güey? Es bien mansito, aparte. ¿Sí o no, Chirulais? No mames. Oye, ¿te asusta lo que está pasando con lo del coronavirus? No pasa nada, tranquilo. Te aseguro que en un par de meses esto solo será un mal recuerdo y nos estaremos riendo. Desde el cielo. Te quiero. ¡Mamá! ¡Hay un monstruo debajo de mi cama! ¡Es lo más feo que he visto en mi vida! ¿Por qué me odias tanto, hermano? Oye, hijo, ¿cuántas horas te has dormido? Ay, ¿cuál pan molido? When you're spending every day on your own, and here it goes, I'm just a kid. Oye, como que hace mucho calor, ¿no? ¡Ay, un muffin que habla! Otras mamás. Mamá, estoy aburrido. Ay, pobre hijo, ¿estás aburrido? Vamos al cine, cámbiate, ándale. ¿Mi mamá? Ma, estoy aburrido. Ah, ¿estás aburrido? Sí, mamá. Pues ponte a barrer y a trapear porque aquí hay muchas cosas que te... Officer, please, I need your help. Hi, sir, what's the emergency? My son has gone missing. Okay, sir, what's his name? Sir? Hello, sir. Sir, what's his name? Sir, I need to know your son. Shut up, I'm thinking. Mamá, en la escuela me dicen snicompio. ¿Qué cosa? ¿Por qué? Porque soy un snicompio. ¿Cómo? Y no me da mi mail. ¿Perdón? Y no me da mi mail. Sí. ¡Tú lo mataste! Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. No dejes que tu perro te lama la cara, podría costarte muy caro. Sí, buenas tardes, son $5,000. Yo creo que me voy a quedar en mi casa. Yo creo que voy a viajar por todo el mundo. Did you know that atoms never touch each other? And since we're made of atoms, we've never touched anything in our entire lives. So to answer your question, officer, no, I did not punch that kid. Take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Got the horses in the back, horse tack to the tax. And it's very black, got the boots that like the man.